Slick back. No, no, slick back. That's what I said. Slick back. No, nigga, I'm a pimp named Slick back. Pimp named Slick back. Pimp named Slick back. Nigga, are you deaf? I'm a pimp named Slick. Halo Sobat Veteriner, perkenalkan nama saya Nicola Aaron Francia dengan NIM 062111535045 dari Prodi Kedokteran Hewan Vikia Banyuwangi. Di sini saya akan menjelaskan apa sih itu anamnesa. Dalam dunia medis termasuk kedokteran hewan, anamnesa merupakan langkah awal yang dilakukan seorang dokter hewan sebelum melakukan tindakan medis terhadap pasien melalui teknik wawancara atau tanya jawab. Anamnesa ini tidak dapat dilakukan secara langsung kepada pasien, namun hanya dilakukan kepada pemilik hewan atau klien tersebut. Anamnesa memiliki tujuan utama atau target, yaitu dengan mendapatkan keterangan yang benar dan berhubungan dengan penyakit yang dikeluhkan dari klien yang dirasakan oleh pasien. Anamnesa yang baik adalah dengan memancing pemilik hewan agar bercerita tentang apapun kejadian dan lingkungan hewannya menurut versi pemilik, dan nantinya dokter hewan melakukan arahan pertanyaan serta mengkonfirmasi kebenaran nyatanya untuk menyimpulkan data yang spesifik. Untuk informasi yang lebih lanjut bisa menyimak video berikut ini. Selamat datang Bapak. Ya. Ada yang bisa saya bantu? Ya, ada. Kalau boleh tahu nama bapaknya siapa ya? Jono, Untuk nama anaknya? selamat. Kira-kira umurnya berapa ya Pak? 1,5 sampai 2 tahun. Oke, terus kemudian untuk jenis kelaminnya jantan atau betina? Jantan. Oke, jadi keluhannya apa ya Pak? Ini sudah, kalau tidak salah 3 sampai 4 hari sudah batuk. Gak sembuh-sembuh. Oh, untuk batuknya itu mengeluarkan dahak atau bagaimana? Tidak, batuk kering. Kemudian disertai kayak diare atau muntah ya Bapak? Tidak, cuma batuk aja. Mungkin nanti bisa dilakukan pemeriksaannya lebih lanjut ya Bapak. Ya, Mungkin ya bisa kayak di ronsen begitu. ya, Apakah boleh Bapak? boleh Pak. Baiklah. Kalau begitu mari kita lakukan pemeriksaan ya Bapak.